Тауҙар кешеләр шикелле, бейек булған һайын, ғүмерҙәре бәхәслерәк, яҙмыштары ҡыйын. Түбәләргә болот ҡунһа, тиҙ китергә ҡунмай. Түбәләрҙә боҙҙар туңһа, тиҙ ирергә туңмай. Иҫкән саҡта елдәр унда иҫә зәһәрерәк, ҡаяларҙы онтап, йәшен уйнай хәтәрерәк. Тауҙар зарланмай, ғорурлыҡ баштарынан ашҡан. Кем ҡояш менән һин дә мин шул тауҙарҙан башҡа? Кешеләр тауҙар шикелле, бейек булған һайын, тормоштары бәхәслерәк, яҙмыштары ҡыйын. Мин дәрәжәне әйтмәйем, ул мәңгелек түгел. Юғарылыҡты билдәләй тик юғары күңел. Юғары күңел гел генә аяҙ булып тормай. Һағыш сорнай бик йыш уны, йәки шиктәр тырнай. Замананың дауылдары уға килеп һуға, ә шулай ҙа ҡояш тәүҙә уның өсөн сыға. Түңгәккә болот уралмай, ҡағылмай йәшен. Зарланма, зарлана күрмә, юғары кешем.